Агауан алты килега 2 финалга тахсар иһин капсыһы. Кыһын мунуктан Азамат Даулетбеков, казах, күйөк мунуктан американец Давид Тейлор. Олимпийский чемпион. Жакатанак закаваккалла. Бу албаһын юргун Скрябин сүрдәгән таптан туттар албаһа расты варда. Онан финалга көссөктөрө Касан Яздани, онна Дэвид Тейлор. Эскотин капсыһыларын инники бут капсыһыларының ытан көрдөккө. Тейлор утарсаачыларын наха колкутук унареллактик кайталан финалга тагыста. Ол гынан баранжа бу Иран уна Америка аны бу тустуктарын сирей көссүһүлөрө кахан багарар нахатын ахнактык барар. Быһырыга же ким кыяр. Onu beğenmeyi görüyor büyüt. Bilingite barıllahın kapsıhılardan kördökö Taylor tustuzun kaçıstı vada ordu kurduk.